Hey guys. Okay. Yes guys. The way I'm going to do it, don't know what is it in order? The way I'm going to do is into the guys. So to call it up 10 minutes it's done. Okay. Guys. Okay guys. I don't know. Maybe it's just me or I don't know. Komano mwana benga dibe kuti ndiyankhule ben alese alindi zinthu mena amazonera komano ineso ndiyankhuleso mmeneso ndi mazonera so makamaka za Alexis Kamangira ndi Bushiri ndi anthu ena ndi ena anyway mmene zinthu zikutani zikuyendera mmene zinthu zikuyendera patawuni pano zinthu ndiona ngati kuti I know aliyese akufuna attention, aliyese akufuna mawu akamveke, aliyese akufuna aonekere. Komano ndimona bengati kuti mwina aliyese ali ndi family. And aliyese ali ndi ma feelings. Zinthu zikachitika anthu akamakambaza iyeyo anthu akamamutchula aliyese amafira chimozimozi. Chimene chandibweretsa pano kwambiri ndi live ya Alexis Kamangira yesterday. Live ija amakambaza Bushiri. Wakambamo zambirimbiri mene muja ndi wogwiririra is a criminal and wa corruption chanchana. Ineyo I have nothing to say about that. Sinduziwa chanchana ngati ali ndumboni fair enough. Akhoza obweretsa ndi kufotokoza mene zinthu zilili. Okay? Koma the fact kunena kuti zamba obwera kuma personal kumanena kuti yayi amene ujanga khala ndi drama samoneka kusamba samoneka kuoneka bwino chanchana. Guys, maonekedwe a munthu Mulungu anapereka maonekedwe osiyana. Anthu ena akhoza khala kuti kaya ali ndi sopo kaya ali ndi chichonse koma no samoneka ngati kuti iwo akuwala patawuni. Kula anthu ena akonena kuti mwina basi kungovala chabe olosana sambe mwina kaya ndi wiki koma kungovala amoneka ngati kuti iwo zinthu zikwalola. Maona? So for the Alexis Kamangira munthu woti ndi lawyer munthu odziwa bwino lomwe kupanga insult munthu unena kuti samoneka sojeni chuma ali nacho komano sichimamuyanja samoneka ngati kuti iyeyo ali ndi ndalama ka munthu kamene kacha I don't think it's the right thing to think it's not the right way to tackle the corruption. Sindukhulupirira kunena kuti tizinyozana choncho ngati tufuna. I know kuti what Alexis is trying to do. What is he trying to do is amukwitse kwambiri Bushiri ampangeso su iyeyo then akumane ku court. I think Bushiri kudziwa aso nena kuti sangapangeziwe zozo ali mwina ndizifuka zake. I know he's trying to annoy him kunena kuti akwiye ndithu kuti akwiye then anene kuti yayi pano ndikutengera kuti nawenso ndakupangira su. Tiyeni tikambeni za zinthu mmene zilili kaya za corruption izo kaya ndizachati komano chimene sindikumvetsetsa ndichonena kuti everyone amene ali ndi following akupangidwa ataki ndi amene ali ndi following yaikulu apangidwa ataki ndi Kamangira amene ndi wotchuka amene ali ndi drama zake amene aliyese is just jumping in everyone. Look at Tamia ali ndi chani guys ali drama zingati anapangidwa ataki chifanya chani ali ndi ma followers ochuluka pa Facebook
Why? Ma followers yake aja iyoja akamayambana ndi Kamangira. Ma followers yake azibweretsa visibility yochuluka kwa Kamangira. Look at Namadingo. Same thing. And you follow huge following. Namadingo anakati wapita mmene amayankhira ngati Tamiya uja. Kuti wakayankhaso kuti iwe leave me alone. Chan. Anthu ambirimbiri mamiliyoni anthu amene amampanga phone Namadingo anakabwera kukapeka visibility kwa ndani? Kwa Kamangira. Akudziwa unena kuti Bushiri and your followers ochuluka kwambiri, visibility will be too high. Maona akudziwa kuti aliyetse amakamba sachina mpinga njira cha anthu andirama zawo. Akudziwa unena kuti je ndiye sindidziwa kuti kodi cholinga kweni ndichani. Komano ineyo my concern kaya za corruption izo akudziwa naokha akhoza kukamba amene angakambire. Koma zamaonekedwa amunthu kuti ndrama sonse zimakhala iweyo ukuoneka ngati ukuoneka otuwa kwambiri ndi ndrama zakozo ngakhale mabela anthu ngakhale mapanga I don't think it's right way. Komaso iye uja ndi lawyer. Ngati munthu aliyetse ngati munthu ali pa corruption osampitira ku court bwanji. Akakumane pa court. Iweyo ndakupeza wa corruption pa zifukwa zakuti. Anthu munena chocho kuti ukubhakira Bushiri. Kwadino olo inu lili kholo lanu lizitukwanika. Azitukwanika. Chimodzimodzi ngati mene akupangira achina Wandachi. Akuti ize lepisti izi wakuti anthu andi makolo ali ndi ana ali ndi azikazi ali ndi mankozi ali ndi anthu akuluakulu. So kungowaveka dzina loti ize lepisti mkazi wake wawanda aziganiza chani omwika patipo. Komanso choti mudziwe ndichonena kuti aliyese amava kuwawa ndichonena kuti anthu ena sindunena kuti kaya anachita bwino anatani anthu ena anapita anakamba za Kamangira. Mwana wakuti mwana zina zambirimbiri za iyeyo. He was uncomfortable with it. Anakupita kapanga interview kukafotokoza unena kuti no, it's not what you're saying. I'm like this. Ndadutsa mwizi. Sikuti inali interview ya nomwe yayi. Komano inali interview yonena kuti iyeyo akuona kuti anthu akumunamizira kapena anthu akhulupirira zimene iyeyo akutani anthu ena akukamba. Chimodzimodzi panopo anene munthu iwe rapist, iwe criminal, kaya ndiwe wakupha, iwe madala, ndi wakuti chacha zimene zijazo. Ndi following yake anthu ali nkuthekeraso kuzikhulupirira zimenezo ngakhale kuti sizinapite pa court kukapanga proof kunena kuti iyeyo akunena zotani zoonadi. Zikozotheka kuti anthu mwina pali kudana kwina kwake kumene kulipo ife sitingakudziwe. Koma is trying kuti aliyese atani ajoine chidani chimene chocho chipange glow. Ineyo kuti munthu kaya kunena za corruption za china chikopa corruption kuchanchani ndibe nazo ntchito ndibena kaya anena ndani anena chanchani komano the fact kuti akuyambapo kumatchula za anthu maonekedwe kaya kutani amene uja ndi osasamba ndrama alinaso koma amoneka osasamba ndi okhwima chacha. It's a personal thing. Zinthu zoti even pa court sizingatuluke kunena kuti inuyo mabela anthu chifukwa ndi nosasamba kapena inu mabela anthu chifukwa ndi nosamba sizingatuluke. Why can't he just concentrate ku zinthu zosati maonekedwe a munthu kunena kuti amabela anthu amalalikira amatere koma ndi osasamba chacha. Guys, that's too much. That's too much. Nobody amene anabadwa perfect, guys. Kulibe munthu amene anabadwa opanda china chake. Akozokhala munthu kaya ndi woyela bwanji kaya ndi wokuda bwanji kaya ndi otani anthu they will still manage to pick up something from you. Apa ngabe pick up kuti anga chakuti chibwanji. So ungaipe bwanji komano anthu akhoza sobweraso nkupanga bopiki kenaka kebe pa iweyo kabwino. Umatele koma ichi chokha ichi apapoka ndi mmachita bwino. So anthu tikozoma chemerera Kamangira kunena yes Kamangira, yes you are right komano tieni tipangeni kondemu poyenera upanga kondemu
kuchula maonekedwe a munthu ndi corruption sizigwirizana. Iye uja ndi bouncer nchifukwa chake amabela anthu. I can't see the connection. Iye uja ndi osamba akupanga deserve kubela anthu. Where is the connection? So kumene walowera ukuku koma nena maonekedwe anthu ndi wotereso wonunkha wotere zimene zozo it's too much for Kamangira. He can do better. Kamangira can do better. To be honest guys, aliyese akhozokhala kunena kuti ali ndi zake fuka lotu Kamangira ujayo sikuti ru izi sentiru kuti 100% sentiru papezekabe china chakebe anthu anoenabe kunena kuti nanga chakuti bwanji chakuti chinenda bwanji apezekabe kuti zimene zozo anthu ene izi zimene sitimadziwa situnena kuti zilipo koma zikhozotheka zimene zozo zikhozotheka kuti zinthuzo zilipo. So tikama yankhula ndi anthu tikamanena za corruption tikamapanga preach za corruption tiyeni tiganizireni kunena kuti anthu amene tikuanenawa aliso ndi mafamilies awo amene angamveso kuwawa ndi kunyozedwa kwa anthuwo. Kumava kuwawa chifukwa kuti mukuanyoza anthu aja chinthu chimene asali. Inu yopopa anthu ena amanena Kamangira uja anatere ndiwa simunabwere munayankha. Anabwera atu Kamangira udzayankha ine ndikagone ndiwa ntchito ine ndikapange chakuti. But just because anthu ena aja sakubwera kudzayankha sikuti ndi opusa iyayi. Sikuti ndi chimene ali iyayi. Kula anthu ambirimbiri ali ndi ndalama zawo anthu olemera amapezeka kuti maonekedwe awo samagwirizana ndi mene alili ndalama zawo. Sikuti ndikufuna kwawo, sikuti samasamba iyayi, amasamba komano anthu anabadwa mosiyana. Mulungu analenga anthu mosiyana. Tonse we can't be shine. All of us tizingamoneke owala. Sikuti kusamba kulibe palibe ya. Kusamba mukhoza kulowa limodzi mpafa, anthu ena akhoza kukhala ulowa mpafa muja tsiku lonse kumatuluka mmene muchamu. Okay ngati sana samba anthu mauti inu tapita ni mukasambeso. Sikuti chifana talibe drama, ali nazo drama komano it's just kuti sizi kuwapangitsa kusintha Mulungu mene analengera iyayi. Drama sizimapangitsa Mulungu kuti iweyo sinthe monekedwe ako. Atsikana alipo ambirimbiri, azimayi alipo ambirimbiri onena kuti anakakhala kuti samapanga makeup ngati mene awakhalira azibambo chani munakama ngowanyoza daily ndipo kunakakhala azimayi kulira fuka ndosachedwa kulira kale fuka monekedwe awo sali kupanga mmenenu mukufuna kuti azitani azionekera chifukwa cha kunyoza kumeneku chifukwa chake anthu mapanga college azimayi kuti azipanga makeup kubisa kuti anthu ena ake ngati inuyo Mr. Kamangira muzitani muzanyoza. Ineyo kwa ineyo kondemu yanga ndionena kuti Kamangira simunachite bwino ponena kuti bushiri uja amatiso kabushiri kaja kali ndalama koma kamoneka kosasamba. Ndaika video pa ujeni pa page panga. Sikuti ndingoyankhula kuti sana nene wanena zimenezo. Zora ali ndi drama ngati alibe drama aoneka osasamba iye ujenya iyayi. Tiyeni tikambeni zinthu. So ndi zinthu zana kuti ndimona ngati kuti guys when we are talking about corruption, let's talk about corruption. Ngakhale titadana ndi munthu tiyeni tipangeni stiki kuchimene munthu uja tikumpangira tikumunenera chinthucho. Zinazi zimakhala za anthu oti osazindikira bwinobwino komano ngati munthu ozindikira ngati iye ujayo kupanga divert nkhani kuchoka ku corruption kuyipititsa osasamba amoneka drama sizimakhala mwakuti it's too much. I know kuti akufuna Bushiru jakwiye aziyankha and is enjoying the conversation yomayankhana chani. Guys tiyeni tuoneni bwinobwino anthu ena munena apapa
iwe solandira chimeneso chachitika chachikuluso panopo situation imene wapanga create Kamangira yakhala yofanana ndi Mulungu ndi Satana. Situation imene wapanga panopo Kamangira wapanga create panopo yakhala ngati Mulungu ndi Satana. Akamati ndiwe Mulungu, ndiwe mwana wa Mulungu, iweyo kumasangalala we mwana wa Mulungu chachachani. Akamati ndiwe mwana wa Satana, iweyo kukwiya. Okay, so pano anthu akulephera panopa kukamba mwina zabwino za Bushiri, zabwino za Chinampingajira, zabwino za anthu otchuka, zabwino za anthu enawa. Chifukwa kuti munthu kakamba zabwino za anthu amenewa kapena kakamba nkhani yawo komano sukukambapo za corruption imene Kamangira akuyinena. Kamangira akunena ndikunena kuti inuyonso you are part of it, inuyonso mukudya nawo. You are part of this cartel, iweyonso kudya nawonso pamene popo. Maona? So pazifukwa zimene zozo ndikuona ngati kuti pamenepo sizinayende bwino ya. Ndi situation yena kuti yapangidwa ndipo pa situation imene yapangidwa anthu panopa akuopa. Black teacher anayankhulapo kunena kuti guys, achina Mpingajirawa, achina Bushiriwa sana kubereni inu Amalawi yayi kumene anakatenga ndalama zawozo chanchani momoti tizapempherera kuthandiza Malawi kusiyana ndi munthu oti kungoyankhulapo sakuthandizapo chilichonse ku Malawi kuno chanchani. Bwanji tizapempherera anthuwa akuchita bwino. Kamangira wati chani black teacher ucha is sick, samaganiza bwino, sizina uthandize, mfana uchando yankhula zambirimbiri pamene pachapo just because anayankhula positive things about these rich people. So panopa anthu ambiri akuopa. Ineyo sindikuopa nawo of course. Ineyo ndikuona kunena kuti anthu akuganiza zimenezo kunena kuti aya ine ndikayankhula zawakuti or even in my comment momwemo kuti angoyika comment yonena kuti no this is too much. Sunga munene zako unena kuti ali ndi drama komano kamoneka kosasamba kamunthu kamene kachako. That's insult. Ndi corruption imene kufalitsa kugwira anthu kutani sizugwirizana ndi maonekedwe anthu. Olo achikopa aja kuti uzinena kuti iwachawo ali ndi judge wankulu komano amaoneka chonchi wafotokoza maonekedwe awo owanyozetsa sizugwirizana ndi nkhani za corruption. Okay, so stick to one thing. Za corruption kaya za chanchani komano za maonekedwe anthu zisiyeni pambali. Zisiyeni pambali. Aliyense ndipo inuyo ngati mmapemphera kwambiri mmapemphera kunyoza munthu umakhala ngati kuti kunyoza so Mulungu amene mmapempherera uja chifukwa analenga munthu muchifanizo chake. So mukamati munthuyu amuoneka osasamba chanchani ngakhale ndi drama chimodzimodzi kunena kuti Mulungu akuoneka osasamba Mulungu nakati munthu akuti analengedwa mchifanizo cha Mulungu. So iye Mulungu was convinced kunena kuti mmene ndamulengera munthu yuyu asioneka chonchi. Is convinced kunena kuti I'm happy with that. Nde inu kubwera kudzamunyoza kuwa aya anthu wandipenda neneramwe. These people ali ndi mafamilies awo, ali ndi mabanja awo, ali ndi azibale awo, ali ndi anthu amene amapanga follow. Nde akamaona zimenezi mukwatukwana mukwayankhula choncho for what? So it's too much. Nje tufunika tosefe akuti titani tilowe mmene momo tosefe tizinyoza ayiyeyo akana kuti amene uchandu osasamba tosefe tizina osasamba ndipo kunena zoona guys kuganiza siku libwino pamepo. Ine sinduletsa kunena kuti aneneza kula akudziwa ngati ali ndi umboni fair enough, go ahead and do whatever you can say komano the umao nena maonekedwe a munthu
aya imeneyo imakhalika ngati kuti sopano mwakuitsana anthunu, mwakuitsana one on one, osatiza dziko yani. Komano iyi ndi anthu awiri sopano. Iwe sungakanganeso ndineyo, iweyo ukasambe kaye. Iweyo sungapange chakuti, iweyo kuti uime ndine ukasambe kaye. Ndi pamene ungaime ndine, ndi pamene ungakhale in front of me kusinthana mawu. Sizogwirizana ata. Nde Kamangira iyayi zipangani chichonse chimene mungakambe. Chifukwa anthu tumuzizitsata tunkhani ziro. Nkhani kangotuluka panopo kuti baba wapanga chakuti ndekuti aliyense azikambaza ndani Kamangira alowaso ya ndani ya baba. Baba ujangatele chanchani. Anthu akanguti Tamiya iye ujaso alowaso ya Tamiya. Munthu amene apanga trend at that time Kamangira kumalowa pamene pachapo ndikutani ndikuilowa nkhanicha. Nde sinduziwa kuti cholinga chake kwenikweni ndi chani kwenikweni. I don't know. Komano kumati kukulowa kutuluka, kulowa uku kutuluka, kulowa uku kutuluka. Ndiye afuna kuti tosefe tikhale pamene paja tizinena kuti ye akalowa uku ifeso komweko baba uja amalandira corruption chancha ifeso ye baba wapanga zakuti ujeni iwe Namadingo amatenga ndalama kuchokera kwa Kalimu Namadingo ndi mbava chanchan tika Tamiya amatenga ndalama kuchokera kwa Tamiya woipa ampinga njiracha ampinga njiro tosefe tizingolowera kumeneko. Namwa inu mudzapepesa patsogolo nthawi yonse nerope nkhani yonse neropepesa. Is doing well. Ngati corruption iliko, corruption ite kumene, ichepe kumene. Komano zoma nkuti aliyese amene wangoyamba upanga dzina lake, iweyo nawo ndilipa iwe. It's unfortunate kunena kuti Buchilucha kapena it's fortunate kuti Buchilucha wagaiza zona kuti mwina asampangire Kamangira uja aziyankhula chonchija. Ndezi kumuwawa kwambiri. Madziwa munthu oti ukufuna ndewu ndeno ukakhala kuti ndewu ija sikutheka yani sikuchitika. Zimakuwawa kwambiri munthu chasama kuyankha. Umabwera umenyeka mbama munthu josatani osakuyankha osabwezera. Basi umadzabwera kudzantukwana iyo josabwezera. Zimawawa kwambiri chifukwa yoti iweyo cholinga chako kufuna kuti pamene pachapatani pachitike ndewu anthu akuonene ndewu chomwe pacha. You could see kunena kuti iyo chana ninaso iweyo ubwero ndipange umene wampangira Peter Sambo. So ndi nkhani zonena kuti zofunika kuzimvetsetsa bwinobwino kuti pali zolinga zanji zikuyenda bwanji chanchani. Maonekedwe a munthu anakoza ndi Mulungu. Kusamba kuli apo sikumapangitsa kuti uchite usinthiratu maonekedwe makamaka kwa anthu amuna azibambo. Okay? Azibambo maonekedwe awo samachita usinthiratu chifukwa kuti sitimapanga makeup. So maonekedwe amakhalabe omwemwewo. Ndi chimenezi mupangitsa kuforce anthu kunena kuti azipanga preach azidzola cholinga mukamanyoza azioneka ngati kuti iwowo ndi oyera. Enough ife tilibe nazo ntchito. Anthu mkhozi onena iweso anthu ambirimbiri amanena iweyo ku UK umakhala ngati suli ku UK osasamba ndibe nazo ntchito. I don't care. You can say that again and again. I don't care. Ndibe nazo ntchito. As far as sindubwera pakhomo pano kudzapempha, sindumadya kwanu, sindumakuvutitsani, sinduvutitsa munthu wina aliyese chanchani. Ndibe nazo ntchito. As far as I'm okay ndi family yanga. Ndipo siningasinthenso kunena kuti anthu anena kuti Connex chanchan ayi. Ndimabwera azayam. Kaya sinasambe ndibwera. Nzonekera panopo kuti sinasambe komano ndupanga live chanchan. I don't want kufinyika. I don't care. Me. Komano it's not right. Kumakambaza anthu nchidulu menewo kumanyoza anthu nchidulu menewo. So ineyo sikuti ndikuopa kunena kuti anena kunena kuti Buchiri wakupatsa ndrama iweyo chifukwa yako kuyankhula
so mpakira Bushiri ampinga njira akupatsani. Okay, let me be part of the cartel, let me be kwa ndisalephere koma kuyankhula zakukhosi kwanga chifukwa noti anthu anena chakuti ndi mmene zilili panopa. Munthu akapandopita ku chalichi amati mwana ndi wa sataniki uyuyu, then munthu uja amapangidwa forced kupita ku chalichi chifukwa noti anthu amunena kuti angakhale wambali ya sataniki, ngakhale asakufuna amapangidwa forced munthu kupemphera chifukwa noti angamunene kuti iyeyu ndiye kuti ndi wa sataniki. So panopa ndi zimene zilipo, people are getting forced osayankhula chilichonse pa zinthu zimene aziona zolakwika zimene mwina kamangira wayankhula chifukwa noti anenedwa onena kuti iwo alandira ndalama kwa Bushiri, iwo alandira ndalama kwa mpinga njira, iwo alandira ndalama kwa Kalimu, iwo alandira ndalama kwa ena onse amene akuoneka kuti ali ndi ndalama ku Malawi kuti. Okay, adzombe aliyense akwadziwa adzombe ndi munthu olemera kwambiri, ndi olemera kwambiri, ali ndi ndalama zawo. Ndani angafotokoze maonekedwe awa? Ndani angabwere nkumanyoza adzombe inuyo simuoneka ngati kuti mulibe ndalama mwakuti for what? Ala kwa chani? Aliyense ali ndi maonekedwe ake. Aliyense ali ndi kufuna kubwera poyera kudzapanga zimene akufuna. Koma ano kuti anthu tizikhala tikuopa kunena kuti ndikayankhula za uyu ndiye kuti ndinyozeka pano, ndiye kuti azindiona kuti ndili mbali yauko, azindiona kuti ndalandira ndalama, azindiona kuti I'm part of this cartel, azindiona anthu tuopa mpaka ndaliti. Black teacher wayankhula chilungamo, wayankhula black teacher amwene, koma wakathera kuti amunyoza. Iweyo you are sick, black teacher sukuona, iweyo mwakuti skulu yako sina kuthandize, chani azikuti Malawi yonse ijayo ndiyoyipa, munthu wazelu ndi mmodzi kamangira. Ndimene azitisi panopo. Fuka nobody angapange argue kunena kuti zimene kuyankhulazi sizoona zoona zake ndi zakuti. Kapeno ikirapo munthu uja akangotsutsa iweyo walipiridwa. Dzulo nali pa live yake ndimuonera. Komano zimene zimakambidwa pamene aja kugwira apa kudzasiya, kugwira apa kutele, kunyoza anthu, chancha kunyoza anthu, amene achaso, chanchani, maonekedwe awo ndi achonchi. Anthu amene mumamulangiza muzikhala naye pasi, muziyankhulana naye, nkumulangiza unena kuti ikozo yankhula izi sungayankhule. Guys, ndimuona ngati kuti ine chakumtima mwanga mmene ndayankhula chonchimo chandipha, ndimafika ndimuona ngati kuti ndichiyankhulebe kunena kuti kamangira mukamayankhula osanyoza anthu kunena kuti sopo samakukwanani, mafuta samakukwanani, chanchani. Tangoyankhulani za corruption zimene munthu yakuchita, zamaonekedwe a munthu anthu alibe nazo ntchito, komano zimene yeyo munthuyo wachita. Go ahead, do whatever you want to say about people, komano zamaonekedwe anthu zisiyeni chifukwa kuti even iweyo kamangira sikuti you are 100% mene anthu angakuoneni. Ena aso apanga bopiki zina zakebe pa iweyo nena kuti nanga iweyo kodi chonchi, nanga iweyo chonchi. Unaona? So pa zinthu pamene pali option yonena kuti ukhoza tenga ichi kapena ichi, sumanyoza chifukwa kuti anthu abwera better uyu kapena uyu. Ine anandinena pa TikTok ineso anandinena pa TikTok. Ine koma ndinazo ntchito anandinena pa TikTok. Connect iweyo uric access chanchani. Okay chabwino ine ndoya mwami ujeni kumbuyo kwazi kwa anthu kumene. Fair enough. Ndibe nazo ntchitoso. Naya katso pomweposo. So ideyo sikuti ndizikhala panopa ndiziopa ndizilephera masuka chifukwa chani data yanga, phone yanga, chilichonse cha ine kudya kwa ine kwa ine ndemwe ndizilephera kuyankhula chifukwa kuti wina wake andinena kuti I'm part of this corruption chani. Olo ndinakhala part of that, inu mundipatsa ndalama. Olo ndinakhala inu chikukhudza ndi chani? Ndimabwera dzapempha kwanu.
So ineyo ndiziyankhula mogwirizana ndi mene zinthu ndikuonera. Kutsutsana ngati poyenera kutsutsa. Komano zamonekedwa a munthu. Not allow that kuti munthu uzipanga uzitukwana anthu mosaganizira kunena kuti kodi iweyo umoneka bwanji kapena iweyo ndotani. Zimenezo siziyenda bwino ya. Chifukwa chakuti nanunso anthu akakunenani mumapanga react ngati kuti mwapenga kunena kuti no you can't go on that up to that level. No. Zimenezo zondinamizira mapenga. Zongopeka zomwezi mapenga. So inuyo mukamapekera anthu hey iwe wanta ndiwe rapist, iwe wanta iwe criminal, iwe wanta hey iwe inu. So guys, ndayankhula mupita mukauza kunena kuti no zamonekedwa anthu zisiyeni pampali zinazo ziyankhulani. Guys, so kwa ine nditsazike zikomo kwambiri kuti munali pamenepo mwamvetsera. Kwa anthu amene mukuona ngati kuti ndingopeka sana nene za zoti Bushirucha samasamba samoneka osasamba ngakhala ali ndi ndalama, ndayika video umboni. Fuka masiku ano zimakhala zinthu za umboni. Ndayika video ya umboni pa page kunena kuti this is what he said. Kamutu kamene kaje kukoneka kosasamba, body shaming. Body shaming is wrong everywhere. Ndipo sizinasiye malo kunena kuti mwakuti. Mufuna munthu azivala chiboyboy kuti asamoneke nkhope kuti anthu muzinena kuti yayi iweyo kuoneka chonchi. Iweyo muoneka chonchi munthu chazidzibisa chanchani anthu antinena mwakuti. For what? For what guys? Pangani za corruption. Nena mobweretsa mmene kamuzo amabwera anamanga yekha. Mmene amamanga anapita kundende yekha. Koma ntchitoyo anagwira. Amati kwacha ntchito anagwira. Koma anapita kugwero yekha. Ndangati amene akudyerera ufulu wa kamuzo panakali pano. Anthu mamiliyoni. Mmene Chihana amabwera dziko la Malawi kudzapanga za matipati anabwera yekha. Ndi anthu angati amene akudyerera democracy panakali pano. Anthu ambirimbiri. Koma anankwidzika Chihana. Mandela amene amamangidwa yekha. Amene anachuka Mandela zaka 20 chakuti ali kundende. Ndangati even a Malawi anthu oti sanu wake dzikolo akupita kadyerera ufulu. So if this Alexis Kamangira angamenye nkhondo yotetsa katangale, yes amenya nkhondo tonsefe tidzasangalala kuti nkhondo mwagwira amwene zikomo kwambiri. Ndi wekha. Yesu mmene amabwera anampachika yekha Yesu. Yekha anampachika. Anthu ena aja anali ali komweko ndikale kungoti mwakuti anali atakhomerera kale pa mtanda paja kuti alipo ndikale. Unaona? Alipo ndikale. Anango apesa paja ndiye wina wakulaiti wina akuyankhula zosamveka bwino chanchani. So ngati ufuna munthu kumenya nkhondo anthu akuyamikira. Anthu awombera manja anthu atani koma nosati drag everyone into it. Fuka siti kudziwa kuti kodi cholinga chako ndi chani. We don't know. So yes, tieni pangani mene munga pangilemo, mene munga yankulire komano zonyoza anthu, body shaming people. No, that's not right. Yeah, you can do better. You can do better, my lawyer. You know how it is anyway. You know how it is. Iweyo as a lawyer ukuyenera kudziwa kunena kuti body shaming people it's not acceptable. You should know it better. Ukhozo yankhula za anthu kunena kuti munthu uja amakubelana koma zomaina kuti samasamba. Amuoneka sosasamba ngakhala amakubelani ndalama chanchani. What are you gonna benefit?
What message are you giving to people? So guys, ndimenemo ngati mufuna uyankhula pa zinthu osaopa kunena kuti anthu anena kuti inuyo mukudya nawo ndalama, inuyo mupangana ayi, osaopa. Ngati inuyo ngati mukudziwa bwino wa mpingajiya, yankhulani za ubwino wa mpingajiya, osaopa ya. Ngati mudziwa bwino wa Bushiri, yankhulani za ubwino wa Bushiri, osaopa. Anthu tilipo pa dziko lino tilipo anthu osiyana-siyana, not pa dziko lonse linolo lapasi, sikuti aliyense angakhale pasi ndikumanena zoyipa za mwina ngati Tamia ja. Ena alipo anganene zabwino, Mzana Madingo alipo, achina Kalimu aja alipo anthu anganene zabwino, nena kuti aya imveyo uyuyu akhoza kukhala ndi zofoka zake. Chimodzimodzi ngati Chisale, anthu ananena zambirimbiri za Chisale. Achisale anthu akudera kwawo anamangira chalichi. Amamangira chalichi ndalama zomwe zakuti zakuba chachacha, anamanga chalichi, anthu akudera kwawo masangala. Nde osangozitenga kuti yayi mmene zililimu ndiye kuti aliyense akudana ndi wakuti. It doesn't work like that. No. Guys, ndiona bengalibe kuti mwina pamene popo as a lawyer akuyenera kudziwa kuti body shaming si yabwino yayi. Anthu ali ndi ndalama kunjako, ena amoneka ngati osesamba. Koma no, you don't need to remind them, you don't need to tell them, you don't need to insult them. Leave them ndi chilengedwe cha Mulungu. Simungatsutsane ndi chilengedwe cha Mulungu. Ngati niyo malalo live nde kuti mupemphere, mukamaliza live mupemphere nkumanyoza Mulungu mmene analengera munthu. Yeah. Pamepopo mukulakwitsa kani. Mukulakwitsa. People still follow you ngati sunganyoze munthu. People still follow you ngati ungapange stick ku corruption imene kuine nayo. Koma osati yayi munthu ali pa banja pake lokhazikika, you a rapist. Anthu amapanga create nkhani ambirimbiri. Anthu amene amapereka nkhani kwa inuyo, ena amanena zona, ena amafuna kuti angooneka kuti amacheza nanu. Ndimene nkhani imene then zimakhala kwa munthu panga filter kuti should I say this, should I say this? Video imene anayika kamangira dzulo ya kaya kuti ziphona za ku Zambia zikunena kuti Bushiri anatijera. Video imene jayo inapangidwa kaya ndi zaka 5-6 zapitazo kaya, zaka zimezo inatuluka video imenechi. Kodi uchambira pamene popo kulekeza panopo bwanji sanangwire kunena kuti pali izi pali umboni unajera ndrama. Pali zambiri zoti tikhoza yankhula gezi, komanso tikambakonso zandale kanthake nanga keso chifukwa zakuti zikuoneka ngati kuti dziko zinthu anthu akufinyikabe kukhala ngati ngakhale pali kusintha kwa kuyendetsa boma. Nde tibwera tiyankhulaso nthawi inakeso. Komano apapa mangofuna ndikambeko kunkhani izizi kwa anthu amene mukuopa kunena kuti mukayankhula zabwino za anthu otchuka, anthu a ndalama zawo, anthu azinena kuti inuyo nde kuti you are part of it. Osaopa yankhulani zimene zikukhosi kwanu. Zimene zakuchitikira ino ife sitozidziwa. Eyetu.